Yes, mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM na mũsyaĩĩsya wa Athiani kĩsese kĩĩ number one, kĩla wĩsĩ nesa kĩtongoetye Ũkamba nũndũ wa kũete syĩndũ syĩ myaki. Nĩsĩ andũ aingĩ mũno vyũ makothaa kwĩw'a ĩndĩ kwĩna show Nairobi, kwĩna show Masakũ, lakini ũkesa kwĩthĩwa nĩwũlawa kana paaya Ĩthookwe showground Kitui nĩkwĩthĩwa na show. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ kana mwakanĩ ũũ mwei ũũ wa mũonza nĩtũkwĩyũmbanĩsye mũndũ wa Kitui Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwoka kwĩthĩwa ithyĩ twĩ redio, na twĩ redio wĩa witũ nĩ kũtanĩthya andũ. Na tamina kwamba kwĩtanĩthya tũisyoka tũtanĩthye mashambiki. Kwoou nĩtũkuĩte ũtanu na kyondo. Na of course, savarĩ nĩta kwĩthĩa ĩ savarĩ ĩte na aini ala me nguma Ũkamba. Yes. Na sana sana mwini wa kuma kaunti ya Kitui. Ti ũngĩ etawa Simba. Na yu ti Simba, easya etawa Simba. Na akasya nyamũ ĩkwataw'a akĩletea. Lakini ũmũnthĩ ũsu, nĩnamũtea na kĩla ũĩsaa, na nĩnamũkwata yu twĩ nake vaa studio. Karibu sana kĩ mũndũ wĩ Kĩsinga, kana Simba, kana mũnyambũ wa Ũkamba. Asante. Na ĩndĩ tũtavya ĩndĩ, kyathĩ nĩ matukũ. Kyathĩ nĩ matukũ 26. Vaya Kitui. Ĩĩ. Tũkethana na Athiani. Ĩĩ. Na nyie ta Simba. Ĩĩ. Ngethĩa tũiwakilisha kaunti ya Kitui. Tũkomane Parkside Villa kwa Mama Safi. Twĩna Athiani FM. Nĩ mũsũngĩthi, eh? Ninye Simba. Ninye nĩkwĩu. Na kĩwanza kya wathi ninye ngwete Ũkamba.